Ei nuccár fore Allah laánot tulir dua gorer Romzan loi. Edde beggún gorí félaiye, añárar last or maze añárar Rohingyare ledar gorí golai, golai ere dai eddiri. Allah laánot forok tor fore. Añárar murubbi are tui golai raikkós. Ruzar maze ne tuáñra añára beggúne baf mare edde, bái bondure, hobor sane ziyarat gorí fariba, zai fariba de, yar ruza de fura, tui dai yar hankir fua, ya añárar halot ki gorí dili de? Añárar murubbi are ziyar gola di dai edde niki? Soitanor zon, Allah laánot tor fore. Allah ye tore ze feeling ot urer, he feeling or maze tore ek kalika feeling ot zara are mari felok. Tolla dua hendilla ya. Uddir biyakkolor fua. Goitte goitte añárar ledar gora ziyol gola dili. Mog bagire fani kala bali decor bútore. Mog bagire fani kala aro dabai ocuk gori aro decor bútore gola dili. Añárar murubbi are ziyol gola ere fosai dili. Tarfore ruzar, giya Ramzanor usilare munti loi aro, tarfore Allah laánot. Añára Abu Ammar Jununir gozob tor fore forok. Añára Rohingya tiyar gozob tor fore forok. Añára Rohingyalla zedún bodgumaini gorí tuáñra ham goror. Inor fore Allah laánot. Inor fore Allah laánot. Zedún mujahidore dóri baijja mari felaila. Beggún tuáñrar bolor duara, tuáñra bolli di gorí baijje de. Zedún mujahid ziyol gola dila. Zedún gora, zedún goijjo, zedún zero point mailla, beggún tuáñra goilla di. Tuáñra bolli de, añí tore in gora bale de Allah. Sóiyi gar sóiyi tui Kúdaye zanos. Allah laánot forok hamin ze tara goijje tarar fore Allah laánot, ó Kúda. Allah laánot forok inor fore, Allah laánot forok. Añára zen zor gen, añára Junun ware eri di za goijje na. En sira kela hore zor goi tui hore. Taksa na, himmot ala morot yar taksa na. Sór bore de jan base de edde. Allah ye saile zera ese re mori zai faribi. Mori zaibi goi. Añára Abu Ammar goi buzurg gora tui, buzurg gunor dori ar tui ziyol gola diyare fela de edde. Allah laánot tor fore, Allah laánot. Israilore bicí tiya modot goijje buli tiya, bicí tiya modot goijje hoódde. Uçe soromaye guri guri fuain dóle ba, zena tena goijje der itiye camel asé hoódde. Itiye añálla buli Israilore tiya foicá modot goijje diriya. Guri guri fuain dóle zor gora háiye, ec goijje, hec goijje, gori bade mari félaiye, ar dece taito no de hoódde, hotá gom funaille diya, ere itiye lombor, itiye lombor asé hoódde, IC maze, foicá ola okkol IC goitte tadere, itiye giye hoódde riya. Allah ye gura gura fuain hínor gozob fui tura mori zos goi, tui mori zagoi. Udde zaura inucca. Ki ottor ham gori dili mala tui añárar murubbi are, e? Idda bosór kurbain na hó, tuáñra idda hode, tuáñra baf mar hobor ziyarat gori fare, dece zai fare, añí hoi baire gua di aro, tuáñr baire fori aro besara no aire kessú hó, Allah itara ara sahara dibo de, Allah hoi. Besara ba ai motto tui dori gorai zodde, Allar e munafiki hín Kúdaye deikké, ki tui ki munafiki goijjós, ki añárar Rohingya lidare munafiki goijjé, añára de bútoror hotá no zani. Osode tui munafiki goijjós hoile, tor fore Allar laánot, tor fore Allar laánot, tor fore Allar gozob hín, tarar loi gozob hín, añárar muzulumor gozob beggún tor fore forok. Tui zedún PPM fulic ókkol lagai di raikkós, añárar mujahidor báiyaindór dóri baijja mari félai bolla de, fani di tara baijja mari félai, arasa baijja mari félai bolla, honó ekkán de bisar no gori de aiyór, Allar laánot forok. Ehón Rohingyar hálot de, dehó de nila, ehón duniyar hálot de asé bigora mikká. Hobora hobori onora ye sóddo óibo, onorattú zana táibo. Hás gorí Amerika. Amerika fura duniyar maze de asé ehón hero, dehór onora. United Nation hoilé Amerikar tabe. Oinno oinno zin de asé, duniyar dhoóñr dhoóñr kut hañsari asé, ICC, ICC, falana dosana. In bekkún beci bág de Amerikar under e. Tóile duniyar maze duwa block, uggwá óilde American block ar uggwá óilde Russian block. Onora bekkúne zano de hotá. Te kessú dece de asé Amerikare sáñt no de, fosón no gore. Tar baade yó Amerika duniyar maze de asé ehón, mani, uggwá hero hoilé yó mana za. Tóile hás gorí Amerikar maze zehón, zennúa, ehón zinnúa sodor asé haliyan, Donald Trump. Aññí de yar age yó hoilam, íte uggwá fool. Íte tokriban tiañ táibo, foicá táibo, elóm táibo, lekin ítar demagor maze siyasot hoó de yián zinis yián nái fán lagen. Íte Amerikar fool aiya íte ziín hórkot ókkol gorér Israilor hotá dóriyóre, hás gorí Israilor hotá dóriyóre, ziín duniyar maze hórkot ókkol gorér, foila cúrur maze Amerika ekkán ettór powerful dec, duniyar uggwá hero hoile, super power hoile mana za. Hoile cúrur maze yián toba ói zaiboi. Amerikar ziyán ekkán power asé, yián toba ói zaiboi foila cúrur maze. Ei Donald Trumpor goltir zoriya. Buzón niya? Toi duniyar modde de asé, beci dhoóñr corom faibo de, endilla halot, buzón niya? Te nize de borbad zaiboi, fura duniyaré borbad diba laibo. Ei Donald Trumpor golot horkotor zoriya. Halot endilla ói giyé de. Ite kessú no fúner bana, Israel hotá fúner de. Israel hoó de íba hon koum, fura duniyai zane. Musolman bade yó, fura duniyai zane Israel hoó de íba hondilla hóraf koum. Buzón né? Tóile hé Israelor fisá fori, hotá dóri, ei Donald Trump fowalai aite, tará Amerikaró borbad dibo, Amerikar zeén ekkán power asé, yiánoró borbad dibo, yiánor lasa lasa fura duniyairé borbad dibo, zeén dehá zar. Buzón né? Tóile añára Rohingya koum beci bák, ekkán añárar ziyán Rohingya koumor ziyán ekkán mosola asé, ICC, ICJ, óite zere soler, Rohingya ekkán insáf faibar mukor maze, e fowalai de asé ziyán gorí aiyér, e Rohingyar mosola yiánor uore de asé, anno wacca forit fare. Buzón né? Tala hoóidde, mor báiyain, bana thiañ táile no, foicá táile no, elóm táile no. Maincóttu kessú idea táka fore. Uggwá fowal ódde buzíbo. Donald Trump e ziín hórkot ókkol gorí aiyér, golot golot hórkot ókkol gorí aiyér. Iínor zoriya beci dhoóñr nuksan óibo. Beci dhoóñr nuksan óibo. Arekkán hóbor onora fúinno de óibo. Cina de asé, Islamik 57 doular boro zennú asé, halaiya, íbaré mataiyé, direct. Direct Beijing ot mataiyé de. Hóbor maze onora deikké de óibo, mubacir deháiye. Íbaré mataiyóre Cinaye ki hoiyé de? Tui ki dhaháitor sáñt dibi? Náki añárar fóti mili zuliyóre hókkor sáñt dibi? Direct hotá endilla. Tui ki suror de dhaháitor sáñt dibi tuáñra? Tuáñra Islamik doula, 57 doula. Tuáñra ki suror de dhaháitor sáñt diba? Náki añárar fóti mili zuliyóre hókkor sáñt diba? Faisala tuáñrar hátot. Zodi suror de dhaháitor sáñt dódde óile, tuáñra age zai mara háiba. Dehái diyó. Erak óite cúru gorí, Afganistan óite cúru gorí, en nombor siriyal loi dehái diyé. Ehón tuáñrar nombor. Buzón né, híntu fúrai giyói, ehón tuáñrar nombor. Buzón né, zodiyó zani badiyó tuáñra zodi suror de dhaháitor sáñt dódde óile, tuáñra nize mara háiba. Te tuáñra ki ehón suror sáñt diba, dhaháitor sáñt diba, náki añárar fóti mili zuli hókkor sáñt diba? Buijjó né? Hóboror maze uçí aiccé, mubacir deháiye, onora deikké de óibo. Étala hoóidde, hálot beci hóraf, muúmikká, buijjó né? Toi e fol sol iíne de asé, ki hoitam, fol sol hóbor, e fol sol iíne de asé, taré te nize yó no sine. Buijjó né? Amerikar uore hondilla ekkán de asé musibot aiyér, Amerikar ze ekkán de asé power asé, yiánoró toba gorí dibo íte. Tar fura duniyairé íte toba gorí dibo de endilla dehá zar. Iín sirif hár zoriya, ei Allar gozobbiya koum Israilor zoriya. Ei Israilor hotá bad íte no zar. Hotá buzón né, Allaye hefazot gorouk. Zara Burmese fori zano, eçe goli saile de asé, leká yó fori saile buzi fariba. Ar de asé, eçe dehó de fottur maze fori buri. Ibá yó de asé ki hoiyé de yián buzi fariba. Toi e buri ibáye e fuain inoré hoódde, Bangali Mog ókkol, Bangladecór Bangali Mog ókkol hoódde, Bormar maze goli aiyóre ítara hoódde, Yakkain thain zalumi boni giyé goi. Hone hoódde iín, iín Rohingyaye hoódde no. Hoódde tarár Mog Borma Buddhist ókkole hoódde. Age tará sóiyi Maingore zani no faillé yó, aññí dekídde, ehón kissú kissú zará duniyar hóbora hóbor raké, mani kabbata Maingore tará lila gore, elómdar manúic, buzé de manúic, Mog Bormar bútore yó, hé, ítara de asé ehón sóiyire zani faijjé. Moge hás gorí Rohingyare zettót maze Arkanor zominottú hókottú maárum goríyore, genocide goríyore duniyaittú fúrai félai plan ibá gorí aiccé. Buzón né? Sóiyi Maingore buzai félaiyé. Toi kissú kissú ódode Mog Bormar bútore yó hálotor uore ehón de asé inoré abbar lila gorér. Eçe Arkanor mutalek din Maing asé, din de asé Moge likké, link aiccé de Maing. Iín ki sóiyi náki golot? Sóiyi honnán ítara tuwai dóri faijjé, aññí dekídde. Kabbata Maing de hon ítara buzai no fare. Kabbata Maing e maze saádde Arkanor maze de asé, Arkanor zibá asóli nosóli koum asé, Ibá óilde Rohingya koum, Musolman. Arakan lofzó ibá aiccé de Arobittú. Ar-Rukunottú Arakan aiccé de. Ar-Rukunottú Arakan aiccé de. Ar-Rukun ibá Arobi lofzó. Hotá buzón né? Tóile iín bada maze asé. Tóile iín ehón Mog Borma ókkole iínoré lila gorér. Tóile lila gorí baade hotá iín hoódde. Hé ki hoódde buri baiye, hoindóre? Bangladecór Mog ókkol hoóde, Bengali Mog ókkol. Bormar maze goille mottor ítara ki boni giyé goi, hoóde Yakkain Rain de Alumi boni giyé goi. Sai e hotá hoddúr dur ítara ki hoiye hotá yián. Ki hoddúr báfi hoiye hotá yián. Tar mani tara zani faijje de, Arkanor maze ziín de asé, e cóitane zuitta diye, iín bekkún Moge gorí diye de yián tara zani faijje. Iín aró baáror Moge. Baárttú goli bana Arkanottú, giyattú no, Bangladecottú no. Endilla Nepalottú, Tibettú, endilla aró bout bout zagattú. Buijjó né? Te iín goli goli de asé, Moge de asé, héçe goli thaim talu kuwalaiyóre tara, Mog ókkol, Bengali Mog ókkol, Indiyar de asé, Tripurar Mog ókkol, iín héçe goli Arkanor maze de asé, héçe Mogor hókumot hísabe ítara goli motto ítara thaim ta Mog boni giyé goi. Te iíne, e cóitane iín zuitta diye de Arkanor maze, fosad ainne de iíne. Etolla ítara hoódde direct. Iín hoóde Bangladecór Mog ókkol, héçe Arkanot goille mottor hoóde Yakkain Rain de Alumi boni giyé goi. Te Rohingyattú hoó no forer. Hotá buzón né? Te etolla hoóidde hók goré, taró ehón zani faijje malla ke. Mumkin zaiyóre incállah biiznillah Rohingyar hók, Rohingyaye faittáre. Buzón né? Dua goró Allar hañsé mor báiyain. Háli ebbáiye ebbáiye fitna no goijjó, fosad no goijjó, báiye báiye fosad gorí, ore fitna fosad gorí, oinno koumor de asé, aiforé zahai no diyó. Nizor aiforé, nizor báiyor aiforé, oinno koumoré zanai no diyó. Ziyánor zoriya Rohingya koumor uore de asé ekkán nuksan aibó. One ar dañár zoriya. Yián ducmonor no zana fán goríyore, honó ekkán kissú gorá foile goijjó na, en hoói diba. Tar baade ó Rohingya hók faibar ottór maze, Rohingyaye insáf faibar ottór maze, kena fitna fasad no goijjó, en hoói de mor báiyain. Allah bekkúnore hefazot gorouk. Ji, cúkran, salam.